Jadi juragan abang di dalam lagi ada acara. Bang. Bang rumah gedong rumah cendane pager kawat tiangnya besi. Ini rombongan datangnya dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Bang, awalan kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, makan sekuteng di malam Jumat, makannya di Keramat Jati. Maksud? Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang Oh, hati. pengen diterima dengan senang hati. Lah, kudu, Bang, Bang. kalau makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau niat datang kemari gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu nih juragan ayo datang kemari. Apa maksud dan tujuannya? Belum tahu mau belajar. Wah, mentang-mentang yang langsung mau belajar. Lah udah pinter, juragan ayo mah. Oh, S2. S3, S3 sarjana. S tong-tong anak buahnya. Oh, S tong-tong. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, dan pastinya ada matahari. Maksud? Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, nggak lantaran ayah datengin juragan ayah datang kemari. Lantaran perawan? Lah iya. Bukan lantaran belajar. Perawan. Lah perawan yang mana? Di sini perawan ada banyak. Lah ada banyak. Lah ada banyak, tanya sama juragan lu perawan yang mana? Siapa nama perawan nih? Tuh, Alifatul Zahra. Alifatul Zahra. Heeh. Ada tiga di sini yang Loh, namanya banyak Alifatul bener. Zahra. Banyak. Orang kemarin Rono banyak. Coba lu sebutin yang mana aja tiganya. Yang lagi cuci piring, Alifah. Lah kagak tuh mah. Yang lagi masak, Alifah. Terus? Yang paling bodoh, yang paling cakep anak juragan saya. Abang pilih ada tiga biji yang mana? Terakhir. Anak juragannya yang paling botok. Anak juragannya Nama yang paling bapaknya botok. siapa? Tanya dulu. Nama bapaknya siapa, Bang? Bapak Suyanto. Ah, Sumanto, bukan Sumanto. Nama orang aja. Suyanto. Nama emaknya. Oh, nama emaknya. Oh, Nah, kan? Ibu Siti Nur Khalifah. Nama neneknya. Ya cukup pakai bin aja. Lah kudu jelas. Lah babanya cukup. Cukup neneknya kan belum. Tuh kata berubah warisan. Sama juragan siapa itu tanya? Bang, abang namanya siapa? Fikri. Abang Fikri, kagak salah Abang Fikri beli lemari tapi sayang rusak kuncinya. Kagak salah Abang Fikri datang kemari tapi sayang anak juragan saya udah ada punya. Bram, nih yang punya nih. Nih, tuh. Ayo, mau berani, Jadi mau. Inun. Ayo Inun. Lah iya. Yang makan anak jin. Iya, itu. Bang. Kuburan Cina, kuburan Islam, juragan ayah nyanyiin. Maksudnya? Nyanyiin. Lu nyanyiin, Pak. Lu yang ngomong. Pakai tidur lu. Bang, kuburan Cina, kuburan Islam biar juragan ayah yang nyanyiin. Maksudnya? Biar itu perawat ada yang punya. Ini juragan ayah nih harus tetap jadiin. Oh, pengen jadi berkeras. Abang maaf, ada tisu di sininya. Biar takut di fotonya. Nah, bilang apa sama saya? Makasih, Bang. Bunga melati. Sama. Hah? Apa pribadi transfer? Oh, TKG transfer pribadi. Bagaimana berkeras nih juragan ayah? Pengen jadiin. Lah iya. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran ya hati-hati. Abang jalannya licin. Dari pilihannya abang segeromong sampai pilih mati ini batal. Galak banget. Lah, gue dibayar buat galak. Bang, cuk, terucuk kuburan Cina. Salah lagi gue. Apa namanya? Lah, Abang lu mau ngapain ini, Bang? Lu mau ngalang-ngalangin dia? Bang, ikan pembunuh mati dari tusuk dalam kuali itu masuk. Di malam itu kali ini masuk sebelum mau penuhin persyaratan. Wah, Apa coba syarat lu sebutin? Lama banget. Ayo sebutin apa syaratnya? Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Bikin mati cari menang. Pasang kuping terang-terang lawan jagoan gue satu persatu. Gondrong maju. Tahu-tahu aja. Kasih mic. Nih, ayo pantun dulu. Pantun dulu. Ajan dulu Bang, ajan. Ayo pantun dulu. Bang, Lah suaranya emang begitu, makanya serem. Win, bukannya sombong, jagoan gue gini-gini, waduh, sering tidur di atas kuburan, orang gila. Udah. 3 hari begitu. Nggak apa-apa, Bang. Tuh, ada lu yang begitu. Bang, ikan bawal dalam kuali, ayo abang jual terpaksa ayo beli. Bang, bintang sawan-awan ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoannya Bang. Fikri. Bang Fikri yang ngadepin. Lah, lu gimana juragan lu kagak kenal? Oh, jadi kalau masuk sini kudu bisa silat. Kudu bisa sil. Kudu punya palang. Iya. Palang kereta Umar yang gigitin. Coba gigitin. Rayap. Emang lu mau lebih gitu apa mana bakal gua turutin. Bang, kalau abang mau tahu yang dalam merawe, abang perlu tahu yang namanya kali semanan. Iya. Kalau abang mau tahu nama juara, nih kamu kasih permenan. Bang, mau Bang. Kami, Muka lu jurus lu. Muka lu dempak. Kopi. Ayo Bang, mulai main nih gua nih. Eh, eh, eh. Cukup. Udah. Udah. Lah, sini belum bersih. Enggak, aspalnya sakit. Lah, ini bukan aspal, Upin. Upin, lu ngaco lagi lah. Hah? Konblok nih, konblok. Juragan, ini hari biasanya turun tangan dah. Bayarnya tambahin. Buset. Maju, matu. Wah. Lu mau ngelawan gue? Hei, Apa? jangankan lu, bapak lu, kakek lu datangin kemari. Oh, lu mau lawan? Gua mau minjem duit kondangan banyak nih hari. Weh, enak nih. Lah, abang tahu aja enak. Lu pakai ngomong kondangan. Lah, kondangan gua nih hari banyak. Gua 4 biji gua diem-diem Lah, aja. gua 5. 10. Lah, lu ikut-ikutan aja, Bang. Hei, jangan lawan gua. Biar dia yang turun, ini hari. Cuma lu melawan dia. Lah, iya. Gua geli lawan lu. Lagi hidung lu kegedean, gua juga geli. Turun lu sini. Oh, jadi lu mau lawan gua? Hei, Ngapa? lu gua lawan nih hari. Gimana minta maaf ya? Nyari lawan lu gua. Hei, pesan orang tua gua, Fahmi. Oh, pas banget lagi, makasih, alhamdulillah, biar rezekinya lancar. Amin ya Allah. Lu kan obat. Tapi 10.000 kalau ada 20.000, 50.000, 100.000 yang Oh. lewat. Aduh, gua tanya itu dari mana? Dari tengah-tengah. Enggak dari belakang. Kita mau di bawah sana. Aja lu. Bener, Win. Tenang lagi mikirin. Pikirin buat nyawer. Anu, gampang. Belum bayar. Udah. Alhamdulillah. Bat bang juragan saya biarkan saya masuk. Hei, ini hari kan lu bilang gua ngalang-ngalangin. Oh gitu. Ih, lu mau masukin kemana? Gua masukin pelampang. Hei, pelampangnya gua bongkar bang. Gua dudukin di ambal. Hei, ambalnya gulung-gulung bang. Ini gua dudukin di ubin terakhir. Ubinya gua bobok. Ayo, ayo. Kan ceritanya namanya main palang pintu ceritanya bukan bener, lu baperan amat. Gua dibayar pakai beneran bro, nggak ada namanya cerita-ceritanya. Lah berarti mati-mati beneran nih ha. Iya dong. Hei, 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 dari mana lagi? Dari mana lagi gua tanya? Oh, juragan gua mah. Tuh. Kita main-main. Kita main-main. Juragan gua. Biar gua tukerin, gua tukerin. Dari mana? Gua hilang. Ini kan jatah gue. Itu apa namanya? Duit saweran. Lu saweran. Eh, duit saweran nggak pernah gua ambil bro. Oh, lu kagak pernah ambil. Gua sumbangin. Lu sumbangin ke panti asuhan. Anak bini gua. Oh, sama aja. Tuh, tuh lagi. Saya digelar. Adil kan? Orang Indonesia mesti adil. Lah iya, ya beda. Masih ada yang di peci. Oh iya. Ada lagi. Jadi lu mau keras ngalang-ngalangin juragan gua Lah, masuk. ngalang-ngalangin. Ini aku mau bantu lu berkelahi. Lah, berkelahi jadi, pantun jadi. Oh gitu. Lah iya. Eh bang, Tuh, ya, lagi. ya, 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 pagi-pagi. Masukin itu. Masukin. Tinggal nyari buat rokoknya. Itu buat kopi. Ayo kumpulin duit yatim. Eh bang, jalan-jalan di pinggir rawa ada lubang belut biar gue yang pancingin. Maksud Eh di sini lu jangan jadi jual jawara. Nih lubang hidung lu udah gue kencingin. Tembok kiri, tembok, tembok satu, gue lupa. Ah. Laga-laga lu udah goblok, udah kayak katakan om. Pampers lah. Betul. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita bagi kita sampai tepi sampai makan bang. Lu jangan ketawa-ketawa aja bang. Gua capek ini. Enak dong. Enak. Yes, jangan berantem lu. Wah, ada lagi tuh. Iya. Tuh, ada lagi. Lu capek. Lu tukang dagang biarin aja yang dagang. Tukang dagang berisik lu ngapain? Udah gua berek-berekan suruh berhenti. Tuh ada lagi tuh sama. Udah capek lu suruh berhenti. Cium cium cium. Kebalik kebalik kebalik. Lu main pakai terbalik-terbalik aja. Gua main palang pintu sekali, gua beneran mati. Oh iya. Namanya juga gimmick. Awas awas awas. Belum sunat belum sunat. Udah habis bego. Udah habis. Matiin Win. Jangan belinya baru ngurang-ngurangin dia. Biar dapat banyakan gue pulang. Kok lu beneran? Tuh duit beneran kagak bohongan. Kan gua bilang gimmick. Kok lu jatuhnya beneran? Ini bukan syuting film setan. Sakit tau aku. Aku bilangin mami aku. Maju lu. Enak banget bayar lihat lu main sekali doang. Maju. Gue bagian ngumpulin duit doang. Kagak maju. Maju juga. Maju, maju dua langkah. Satu dua. Ambil tuh sarung. Mau ngapain? Buat gue. Hei! Apa lu wawa? Lu ngapain datang kemari? Anterin juragan gua masuk. Masuk ngapain? Duduk situ. Duduk nikah. Duduk nikah. Gimana? Tuh nanya mulu lu. Gua nanya wajar. Ngapain anak ajar lu? Ngapain sih? Hah? Kan udah kan mainnya ya? Mau, terus sampai. Ayo. Hei! Gue kenalin golok. Gunanya buat berantem. Laga-laga lu udah goblok, udah kayak tempe bacem. Buset. Kok lu begitu? Siap ih. Wis mangan durung. Aku durung. Di sini gua nggak main sama main kekerasan. Terus? Gua mau main kepinteran. Weh, Ya percuma juragan gua dulu kuliahan gue. di mana? UI, UI apaan? Universitas Indonesia. Indomaret. Ya. Gue bukan sombong, jagoan gue. Nih, babanya Nih, lu diuntar. kalah. Babanya Lu kalah. diuntar. Lu kalah. Apa? Apaan? Gua jempol. Babanya diuntar kuliahnya. Universitas Tarumanegara. Bukan, untar-untar pulang, untar-untar kagak. Lu mau pantun apa berkelahi? Pantun jadi berkelahi jadi. Bang, di kantong tinggal jagoan habis kembalian dari warung. Ya. Laga-laga lu boleh kayak jagoan muka lu ke kandang burung. Lu bilang gua jagoan. Iya, Nyari kita buktiin. iya. Kok ame-ame. Belalang kupu-kupu. Tepuk tangan biar rame. Gua jago lu. Iya. Ya inilah salah satu contoh monyet ragunan. Pasang ke beko. Oh, duit lagi tuh. Lu yang pukul apa gua yang pukul? Sah. Kan gua ada ini. Win, lu romantis banget, Win. Yuista Jebro nih gua. Oh, ini melu. Pukul dong. Iya, makanya ngeles belajar. Cium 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 cium. Coba. Bat. Nih. Ayo, tunggu jagain. Bat, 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 bat. Bat, bat, bat. Gua ada serupan. Bang, apa lu? Mahkota nih. Kurang banget bang. Lagi. Goblok. What? Enggak, lu adu-adu dari dia ambil. Dan di sini jatuhnya, tadi itu dia ambil lagi. Trik gua begitu, oi. Ayo. Orang gila. Orang gila. Lagi lu gak ada apa-apain jatuh. Sini, nih golok lu. Pulang. Udah Win, capek. Bagaimana bang? Hah, ntar dulu ya. Ya. Aku belum minum. Bang, makan gua cermek jangan diasinin. Makan nasinya di kandang kuda. Syarat pertama udah dipenuhin, tapi masih ada syarat kedua. Oh jadi ya juragannya mau masuk ke syarat kedua ya? Ada. Coba bang suruh Bang tukang lakse pulangnya malam muternya lewat pondok keranji. Gue pengen lu jangan cuma bisa berantem, gue pengen denger lu bisa ngaji. Oh jadi belum bisa ngaji bang? Iya. Bukan gue, no. Ini. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi. Gimana bang? Juragannya udah boleh masuk ke dalam? Masya Allah, udah bang, udah cukup bang. Juragan, udah boleh. Pesan juragan saya begini bang tadi bang. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Iya. Buahnya satu tolong petikin. Iya. Bangga bukan sembarang bangga. Calon menantu yang begini yang diarep-arepin. Ahlan wasahlan abang beserta rombongan. Ahlan wasahlan. Harum baunya si bunga rampai, harum ditumbuk putri Habibah, yang dinanti kini telah sampai, yang dijemput kini telah tiba. Di hari petang memandang mentari, awan berarak ke Salatiga, telah datang abang sang pujaan hati, diarak rombongan sanak keluarga. Alhamdulillah, suatu kebanggaan dan kehormatan bagi kami, karena telah hadir keluarga terkasih dari calon mempelai pria. Selamat datang kami ucapkan kepada calon mempelai pria Ananda Fikri Oktavian beserta Bapak Samun dan Ibu Sumiati. Bapak Ibu, sebagai ucapan selamat datang kepada calon mempelai pria, kami silahkan ibunda calon mempelai wanita, Ibu Siti Nur Khalifah, untuk mengalungkan untaian bunga melati kepada calon mempelai pria Ananda Fikri Oktavian. Dengan mengucap basmalah, Bismillah.